Seo an scéal fergal an fear bréige canálta, déananig í na glúiseachtaí in éineacht lom. Gá lá rih ihe nullag a bhí ann, bhí an sneachta ag titim, agus bhí mamí na nullag agus na sióga go nóg sa bhol thuí. Bhí mamí na nullag ag níocán colla dhearg iadí na nullag, le cíntu go mbeadh sé deasclán de ihe nullag. A mos a fork bhí fergal an fear bréige, agus bhí sé ag cruith leis an bhuacht. Bhí na héisc sa luch ag snámh agus iad anna hásta lo hain. Ní raibh siad san fuair mar bhí cótaí deasa tólaí orthú. Bhí trua acu de urgal agus thug siad ceann dá gcuid cótaí dó. Bhí fergal anna hásta, ach an sin cúla sé mamí na nullag ag rá go raibh an ghealach bhucht anna ghuracha, agus thug sé a cóta nua don ghealach. Bhí cótaí deasa bána ag na béir a bhí ag siúil ar an air, agus thug siad faoi dara go raibh fergal bucht róta ríis. Thug siad cóta deas bán dó, agus bhí fergal deas teolaí ríis. Thug fergal faoi dara go raibh an scamal sa spéir anna ghuracha, agus thugraí sé a chóta teolaí bán ó thuairt an scamal, ach an sin bhí fergal róta a ríis. Bhí na lachan ag snámh sa lucán, agus iad brá teolaí ina gcótaí buí cleatí, ach chunig siad go raibh fergal bucht préachta, agus thug siad cóta deas buí cleatí dó. Bhí fergal sásta a ríis. Dinis Larry lacha de urgal go raibh an grian anna ghuracha, agus céir de rinne fergal, ach a chóta deas buí a thuairt dó. Fergal an fear bréige canálta. Bhí ina an dahan ar wamí na nullag, mar bhí na héadaí a níosí de iadí na nullag a bhádró bheoggó. Ach an sin tháinig sí fergal agus thugraí sí na héadaí a thuairt dó. Nach é fergal a bhí sásta agus teolaí an sin ina chula dheas-dhearg. Sin agah an scéal fergal an fear bréige canálta. Hello, is mi Shakira agus siad den scéal béidín na picnice. Ri béidín amach an gata. Fan sa fear an phost, fan NÓIMÉAD a bhéidín, níl am sa béidín, cahamad zefra dhéanamh. Ri béidín isteach sa fork. Fan san gariador, fan NÓIMÉAD a bhéidín, níl am sa béidín, cahamad zefra dhéanamh. Ri béidín tras na parke. Fan san pelador, fan NÓIMÉAD a bhéidín, níl am sa béidín, cahamad zefra dhéanamh. Ri béidín síos go dtí an droichead. A bhéidín a bhéic dónalín, cábhfuil tú gol. Fanlam. Níl am sa béidín, cahamad zefra dhéanamh. Ri béidín isteach faoi an droichead. A chéan, a dó, a trí. Trí ala sa béidín, cábhfuil blánad ala. Tá sí ar an loch sa cían ala, tá sí fannach le béidín na picnice. Ri béidín síos go dtí an loch. A bhlánad ala, cá bhfuil tú a bhéic béidín? Níl me ar an loch, tá me ar an gloch sa blánad ala, tá méid fannach le béidín na picnice. Mis sé béidín na picnice sa béidín? Ó, sa blánad ala, tá na béidín ag fannach láatsa. Cá bhfuil siad sa béidín? Ar an trá bheag sa blánad, cahamad dal trasna an locha. Cuirt an clóca curcaise a bhéidín,
Sa bédín, tá se an bhog a bhlánid, an lása. Ní lom sa bhlánid ala, is le bédín na picnice. Is bralama sa bédín. Cur de láb bheag isteach sa fóca sa bhlánid. Ba búna a bhéic bédín, cletí beag a bána. Go lór, cletí beag a bána. Ach fág sa fóca go fólí de bhédín. Cahamad sefar i dhéanna sa bhlánid ala. Cahamad dal trasan an locha. Sús leat mar rím a bhédín. Bhálat etilt nó snáb. Etilt sa bédín. Etilt go dtí picnic na médaní. Sús sa spéir le bhlánid ala agus bédín. Sús sa spéir go deas ré. Trasan an locha lo go deas ré. Fecim na bédaní. Fecimiad a bhéic bédín. Tá sé de bécílarm. Cloisiimiad sa bhlánid ala. Cloisiam na bédaní a bécíl. A nús leat a bhédín na picnice. Cur de láb bheag isteach sa fóca a bhédín, lig den na cletí etil sa nús na bédaní. Ba búna a bhlánid, ba búna. Tá na bédaní ag breithir na cletí beag a bána. Níl siad a bécílarmsa. Go brá sa bhlánid ala. Síos linn is a bhédín, síos linn go deas ré an gloch bheag seo. A bhédín sa bhlánid. Fág do chlóca curca, fág go fóla. Is tú bédín na picnice. A nús leat amach rimanis. Rilat go bio síos go dtí an trábheag. Ach, cáhfuil tusa go a bhlánid ala. Ní me go in áit be bhédín, be man seo ag fánach leatsa. Be man seo ag snábhar an loch. Rilat anis a bhédín, rilat síos go dtí an trábheag. Catha tú breithir na cletí beag a bána. Ach, Cáma an ará freisin sa bédín. Bhfuil éon an atsa a bhlánid ala. Tá a bhédín, seo an na picnice de bhédín na picnice. Picnic, is brá le bédín isbíní, is brá le bédín isbíní. Picnic, picnicí. Bhfuil an tóran na den is a bhédín. Tá a bhlánid, ach is bralam go leor di eile freisin. De rood is rishini, sua talun is curini, peri glasses irishti, millis cautious caperi. A bhédín na picnice sa bhlánid ala is mór sportsú. Rilat an ish, rilat go bio, ban sult agus so as picnic na médaní. Is somí rud a féad le teicil híos ar tro. Feictar éon isce clocha agus go leor eile. Is mise maia agus inneo bé muid a fisrú famhain. Is algaí famhain I mína fás sa bharige. Is cinál plandaí a bhásan ar tharagatha. Bíonn rionsmhaith mian rianta ar nús iodine, magnesium agus vitamin B do bhéag. Tá go leor cinálcha famhain. Tá sús le 500 famhain a difriúla in éad an amháin. Gánach ba glua, tá an am an bhuí, an am an glas, an am an bhulginach, ríseach, cargaí, agus slácha. Ústan go leor daoine famhain le bia, mar bíonn blais deas sálar. Is féidir chuir saoladh go lón nó I chuir le daoine. Bhlais mise famhain ar bháin agus bhí sí sách-gurt. Deirtear go sé go maith cargaíniche má bhíonn sláid an ort. Tá amhain glasan, cos le leití seoásta sa ngártaí, ach measúil an blas céanarm. Úsaidir famhain mar leasúchan le glasíos tuirí chuir fás, agus ar umraí fataí ónas go bhás siad go maith.
De bhór na míonraíocht na vitamíní a bhíonn sa bhamann, chuireann sé seo leis a rá tá fáis a bhíonn ag na barí. Fadó, bhíoh gach fermór ar gúsad famann ar gcuid barí. Ach anois ústar lasú chun eile dintas cemicí. Níl dabhtar bean gur bhí an amann an lasúcháin isáir agus is nádar ar nói. Tá famann iontacht an crackan mar eil na míonraí agus na vitamíní i lugadtá insa. Tá fiú torgaí crackan dintas famann. Tá 7 glóch sa famann atá lán le vitamíní. Bain tríal as famann a chuir do crackan go bheiceadh tú an mééis se dasmín. Is í an amann míreannach a ústar sa folca don famanna. Fátar an cinál famanna seo ar thargacha in íochtar a chládaí láir. Measú cad eile bhuíos maithís agus rá. Dí riomh chuirde? In jobh by mas pántrú ceirú sell flower ildáta íana as clíomhoscaí a chuirsáilte. Seo a bhaid sa tastal wet. Clíomhoscaí ámuid, paint agus scúb féintala, drillid electroch agus scrúnaí, agus duine fásta le cúnahuirt chuid leis a drillide, chud ceistar banis. Céim a hían. Fála na clíomhoscaí ámuid. Inis tusa a paintal. Úsad na dánaí is sáirlaat. Is bra lomsa an dá seo. Bhí cínta chola áit bheo a féintal. Bhí cuairmach ná fáin neormach a painte ar tain. Má tá tú gara, féite tú iad a lug a féintal ar a dá céanna. Is cuma, fút atá. Is bhí cínta gcuid simí ar bhín géad chéim eile. Céim a dó. Le cúna ó dhuine fásta, scrúáil na boscaí le chéile. Inis tá duine fásta a tastal le na boscaí a scrúáil le chéile. Agus sin muid, tá shell flower áling dintain as clíomhoscaí ámuid a chuirsáilte. Cud a teil seo i de hiúmar leapa nó i dasbrí nó an áta bit bhfuil spásan. Go ngeidí leat! Seo an scéal an teachí na bhí rómheog. Déananig í na glúiseachtaí in éineacht lom. Mamo Nora ina colní I dacín beag glóta. Fiú go raibh sé glóta, ceap sí go raibh sé rómheog dí. Chuir sí ceistir chéimí an tí an raibh éon cóirla aige. Bhí iontas an dahan ar hí nuair a dúirt sé léithí an cearc go thuairteasteach sa teach. Rinne sí mar a dúrú léithí a chosaí an cearc ag etalt timpeall na háite. Chuí mamo Nora a ráisig séimi. An uair seo bhfuil sé dí gabhar a thuairteasteach in éineacht leis an gcearc. Bhí meabhrúil ar Nora bhocht. Thosaí an gabhra ag ithe cosa an mhórd. Ris sí amach an doras agus a ráiscadí séimi arís. Dúrú léithí moch a thuairteasteach sa teach an tám seo. Nuair a chonaic an bhuc an cearc, ris sé ina dia. Agus detal an cearc agus í grágaí ó suas ar an drisúr. Thug an bhuc ai ar an gofra agus dis sé gachar de bhí ann. Bhí an teachín cóplódathe níos nach raibh áit ann de aon rud eile. Nú sin mar ceap Nora. Thug sí cuairt eile ar chéimí a dúirt léithí an mhó a thuairteasteach freisin.
Rúisi an wó isteach trí guras an tí. Ní rah áit seasamh sa teach. Ré nóair amachchas an teach faoi dheafar agus í sa tóir chéimi an tí. Nach í a bhí sástan ar dúirt séimi léi dul bhaile agus na hanmhatha fada ruaige amachchas an teach. Agus na hanmhatha anis imethe, bhreaní si timpeall go riméideach. Bhí an teachín beag glóta ina phreiseach ach nach ann a bhí an spás. Nach é a bhí mór míalteach. Bhí sé beag bídeach nuair a bhí na hanmhatha fad is deann ach anois bhí sé fuileach mór do dhuine amháin. Cúi nóra a ráisig séimi chun buíochas a ghlacha leis as a chomhairle. Sin agah an scéal an teachín a bhí rómheog. Is mise seo mistéal. Agus an scéal thagann inniu, cá bhfuil pofín beag. Bhí an ghrian a gairí thar skellig bhíhíl. Rob pofín beag a ceann as a Paul. Nach bra an lá suise. Lá bra a gcóir achtra. Hín an pofín beag amach a scíháin agus chruisí a clete dú clómhacha. Hiúil si tríd an bhír, trasna an chosáin, thar na carigacha agus suas an cnach. Bhí imní ar gá pofín ásta. Bhí a bail folamh agus níor bhrearcacha ar an pofín beag in éanacht. Cá bhfuil pofín beag ar siad os ard. Chunnig mise pofín beag ar sa gceannéad in Aicealathe. Bhí den écinn tris sasa bhírithe agus bhí lorog a bhuatais ínte. Bhallaigh an pofín beag driseacha agus cipíní agus chlúda si í. Tá si anna hapaig agus anna chliiste. Cá bhfuil pofín beag ar sanna pofíní os ard. Chuna mise pofín beag ar sa conín in Aicealathe. Chara sí lom Paul a chochailt. Chorta mé má lapa agus chochail si an Paul sa ghom. Is cochaltóir iontach í an pofín beag sin. An bheice tú cén tro a nachas si a ddífrig na pofíní. Sa tro son ar san conín, I dro na glocháin san. Cá bhfuil pofín beag ar san na pofíní os ard. Chuna mise pofín beag ar sa saibhírín óg in Aicealathe. Chara sí lom techt ar ma thoismothirí. Thar le maim charige agus chuime a múhatha. Freab an pofín beag suas ar na carigacha agus chuna sí greibh ma thoismothirí ann. Is íon fíor chlisteí. Cá bhfuil pofín beag ar san na pofíní os ard. Chorrig mise pofín beag ar sa delf in Aicealathe. Charrig sí lom bre ar roinnt iasc. Chonnig sí na héis go nail ar nó scálan na san isce. Tá spáint sí rom cá raibh siad. Tá súil dhéirige. Ach cá nachas sí a ddífrig na pofíní. Sa tro son ar san delf, I dro an chúis. Chuna mise pofín beag ar sa rón in Aicealathe. Chara sí lom nuair a bhí me a bonc. Chuig mo chos an gráim a roinnt plastic. Agus fun sí díama lena gob géir. Is pofín beag cinálta í. Aberlín cá nachas sí le a hall ar san na pofíní. Sa tro son ar san rón. I dro an chala. Cá bhfuil pofín beag a ghlaig na pofíní. Cá bhfuil tú. A wami. A ghadí. Táiminn sá. Bhín pofín beag ina sasa bhar a bhí fi lán seol amach chun na farige. Ní me ná etalt fós ar san pofín beag agus ag fleapáil na scíháin beaga go tréan. Tugaí a bhaile me lehór dul.
Nabí bóra a fofín vig, Iomid slí a bhailedet. Chléig na pofíní an rón agus dimisí le. Chléig si an saibhín óg, agus thug si sin a cosa le, suas an cnoch. Lig an saibhín óg fad an gonín, agus frab an gonín thar an gosán. Bhí an conín an ganaid sa spéir, agus thom an ganaid isteach san airige. Chogar an ganaid leis an delf, agus dimig an delf leis le luas tríd an isce. Sís godain. Godína mailta móra. Cad é seo a bhéic an pofín beag, nor a dairig an bád amachchas an isce. Hamid chun tú thuirta bhaile a fofín vig san na mailta móra. Agus is mar sin a dil pofín beag a bhaile, bhád a bhí a úmpar romanna mailta móra. Agus le lí na gréine álan skellig bhí hí pofín beag slán in a páil a ríist, agus í deisithe steach lena tuismathirí. Thasúlagum go méid lá bra a mórachan, lá bra a gcóir achtra suise, agus ag menfach, agus ag dúna asúl. Is omí rud a féidir leat a eiceil hí sig trá. Feictar aon clocha isce is go leor eile. Is mis róise agus inne fé me de fisrú isceáile. Tá 7 fan géad a rumpla an dam clúdaí le hiisce. Bí neart salan an isce. Tastín se bhair nói. Measú ceach é bhfuil a tuisce go gurt. Tá se go sean agus tá se cóionanta a salan nó charagecha agus ó bhíonraí an dam a bhí ar a talla ar 5 milliún bliain. Tá míonarí maithe san isceáile, agus marálar sin tá isceáile go maiin. Má tá gearra ad glan an tuisceáile. Tá muoite na héireann timplí isceáile. Tá go leor buntáistí bans tuisceáile. Deirtar, má héon tú isteach slábhainte gan eile tú anmháin í. Spragan an tuisce fuair an níróg Vegas. Seo daon nearóg atá a bhaile de incin, do chud scábhaga agus do chrí. Nuair a héon tú san tuisce fuair, bíonn an nearóg Vegas gníomhach agus mar sin be tú breá sláintúil. Bíonn riont anmhí mara agus éisc ina cúnaí san isceáile. Bíonn delfanna, rúnta agus mílta móra ina cúnaíán. Sa saora, feictar an líomhán gréine. Is é an líomhán gréine an dára seirc is smú ar dam, agus tá sé an árainn, i muo agus i géirí. Feictar slugéisc san áraige an us pórtáin agus glumí. Ó acha tusa aon ceann den na slugéisc sreidíomh? Is féidir pórtána amsú sna lucha cháirge cos cladaí. Measta cadile bhuias mai hí sig trá. Díú ba chuirde? I neamh spána má ruite ce chu sáilte sí spórtúla a dhéana. Well tú ré!
Siad a bhaid sa tastalwet. Etlán, paint agus scuab féintala, sailte si agus sisúir. EILE, céim a hían. Cahar na hetlán a féintal. Fach se go deas iad a féintal in nachannaí éagsúla ach fút atá. Tuige sé seo beganín ama ach bí faideach is baint soltas. Héischuid iad a lug a féintal fágad trimúiad ri bh géad chéim eile. Céim a dó. Dín gear beg ar chuile etlán mar atá á dhéanana amsa. Céim a trí. Inis tá sé nághait de hailte si a chuigáil is iad náthú chríd na hetlán. Díon cínte gúil cúpla solas a chuile etlán. Ba sé seo dúchlánach go leor, go neirí leat. Agus sin é. Mathú! Nach raibh sé an éasca go dó snasachar ina sáilte sé. Slán leat! Hi, is Wisha Pauline agus seahan scéal muireann agus na Delfana. A bhuireann ursa a thair, tá brontna agam duid lean síos ag an chuana agus an sin ar an isce bhí baidín bug gleoite. Dúsa ursa muireann agus antas an dóinearí. Múna a duid an dóil a baid a cheolú ursa a thair go gailghéire. Sílam go tú mór go leor inis. Agus gach maidín hew siad a ma sa waidjan wada. Ná sin a chuir muireann ar a waidjin thóg siad í. Heispan a hairdaí an dóil sin rí leo na seolta a charamú agus seolú ar war na don. Ach, nábain srial as a cheolú leat hain ar sa sisin go daingan. No go mí mlán chinse go mé tú sábailte. Arc a iad ar sa muireann lehain. Delfana, bhí siad thar timpeall ar an waidjan wada iad ag léim agus ag tomú. Dírí mar an cardúil a delfahhain acu agus thug si dulaman mar ainemarí. Náhaid si tiúla gach le. Agus ar báil bhí delfín bheag bhídeachan a sná in dhéanaach le. Bhí babi agad a ghulaman a bhéic muireann. Fuoi éireú dúirt ahar wuirinne gur si ré leis an wed a cheolú le hain. Fanam a gardaid agus conneir súl dhéarart a bí cuirma ar sisin le. Is féidir leis an rí ardú go toban. Cheol muireann an waidjan wada tresnan chuain agus a ma her an teas sális. Agus bhí se go chiimta, gan an a I hain agus a narige. Agus an sin, dahan si delf hardúil sig I hain. A bhí rudig an mícheart, antá mícheart. Bhín babi gafa an anga. Ó an cretrin ar sa winnan. A iad, gotcha agus cudí lá. Nabí buite ar sa ahar wuirinne leis an delfág, be seo réití gom gan bhfuil. Agus an wahead a branú atú go himnia, stad an babi delfa da bheith a hebrú hen, agus jaar dadí wuirinne an anga go cuirma gur síruí. Muidín uair a bhain agus na leihananta galingeiriacht, bhí muireann a mui go lua. Bain chiad uaire nar chanig na delfana a chu fáilte rimpi. Cheol si hart timpeall, ach ní ro tas na tuairiscarú. Amach le níos fuide agus níos fuide a mahar an airige. Cutí gur thug si fuideara gur áthraid srá na gaoiche. Díri se níos deacras smacht a hoineal ar a waidín. Rinn muir an dhearach tianta a drán wala a lín in rí dhéar na seolta a tuairt níos fuide ón táhailtacht, níos fuide ó hallú tirim.
Cúidílumm a dhead a bhéh si, hín baidín a chuirtal ag an rí agus ag na tonta a chunta siar go dtí nachteach le murin an talanna eiceil níos mó. Ní thug le fiún te sála seiceil. Agus go toban, bhí siad a timpplaú, dúlaman an cinnág agus an ra omlan. A dhearfan na íomhnelum sa murin. Hín me grú sibh imí chuig iscí níos teo. Ná na delfan na naciile, agus wahí murin a wad éan níos fearr agus iadlan na tíú. An sin a wadhaiche hánig sí splancar na an tí sális, agus an sin an cuan, a cuan hen. Ma elan hen sa murin. Thug sibh arás chuig ma elan hen ma. Agus chuig ma iad dílis. Agus na delfanna a tráú ste an iscí cúne, cheol murin an waid an wara go máil, ó hiú go tíú an éon na gaeilge. An sin, gur a maithigah a dhealfanna sa siise go híisiil, gur a míle maithigah as mé a choineal sláán. Agus hasisiid le go hiúil a bhhain dúlaman agus a lí, a dan tíúla bheith tamil, iad ag searhain agus ag smachu. An sin, bhí siad a mí cumáid. Slán libh a dhealfanna deasalam sa murin, teafama an saoú siúgan sibh. Agus dúir si ar a cairde eile agus iad ag léim thar na tonta móra sceirde le a gceamart lá go bon na sféire agus a bhád a géin.